Ижма да Печораын медся уна мортӧс водтӧдісны больничаӧ вуджан висьӧмъяс вӧсна. А ковид да грипп серти серпасыс Комиын абу на бур. Мед кӧть и лыдпасъяс та серти неуна чинісны. Но медикъясӧс майшӧдлӧ мӧдтор: садьмисны вирусъяс, мый таӧдз важӧн нин эз паныдасьлыны. Кыв сета Юлия Момотовалы. Туялӧмъяс эз эрдӧдны ни ӧтчыд грипп, а со ковид сизимысь сюрліс. Висьӧны йӧзыс оз сьӧкыда, пӧшти ставныс прививка бӧрын. Та вӧсна иммунитетыс бура водзсасьӧ. Население активно привито у нас. Миян йӧзыс окотапырысь вӧчӧны, оз дугӧдчыны вакцинацияысь, и гриппӧн некод дзик оз вись. Стационаръясын талун вынсьӧдӧма карантин. Республикаса дзик быд бурдӧдчанінын, коді водӧ больничаӧ, быть колӧ ковидысь тест. Всегда в закрытом помещении. Топкӧса жыръясын висьысь лыдыс пыр унджык. Та вӧсна быд воысь быть вӧчӧны тест. Весиг кӧ плановӧй госпитализация. Тестыс кӧ положительнӧй, ми пыр жӧ вуджӧдам мортӧс торъя зонаӧ, мый лӧсьӧдім висьысьяс улӧ. Республикаса инфекционнӧй больничаӧ быд лун водтӧдӧны 10 мортӧн. Уна челядь весиг кодлы воыс абу на, чорыда висьӧны, весиг реанимацияын унаӧн. Врачьяс серти, гриппӧн висьысьяслӧн овлӧ уна осложнение. Все те, кто находится в отделении реанимации. Коді куйлӧ реанимацияын, найӧ чорыда нёрпалӧны буретш хроническӧй висьӧм вӧсна. Сыысь мортлӧн дзоньвидзалуныс вывті ёна торксьӧ, и бурдӧдӧмыс сьӧкыдджыка мунӧ. Инфекционнӧй больничаын дасьтӧны содтӧд койкаяс. Ӧд висьысь вывті уна. И абу сӧмын ковид, а уна мукӧд инфекция кутіс паныдасьлыны. Метапневмовирус да бокавирусъяс. На вӧсна кыптӧны бронхит да пневмония. Юлия Момотова, Виктория Палкина, Олег Жуковский, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.